þegar við erum svona sýninguna þá syngur kórinn fyrir okkur og svo ætlar hún Þurí að fela grímur eða brak hérna eftir. Það er kallað brak, það er svolítið svona, já, það kemur í ljós eftir. Og síðan ætlum við að massera. Rosa gaman. En nú ætlum við fyrst að taka gamla dag á Íslandi. Af því að tala og borða gamla mat. Það er ekki gamla mat, mat frá því gamla dag. Eyrum, greið og þeir á reyðastum. Djúb og blá, friðum hjá. Rosa gljósum, farma ljós. Norður stranda, stjóla fenn. Stendur enn á gömlu menn. Vakkandi mannættu. Takk fyrir.